Oke, shalom semua. Mari kita mulakan kelas kita. Kita akan sambung kepada apa yang di mana kita berhenti pada minggu lalu. Sebelum itu kita akan ulang kaji dahulu beberapa perkara daripada minggu lalu punya. Saya akan share screen sekarang ya. Aduh, bising betul itu. Posik. Bising betul itu. Bising betul. Oke, coba ini. I can calculate the motion of heavenly bodies, but not the madness of people. Oke. So boleh ingatin ya. Ini E, bunyi E. Oke, coba yang ini. Why don't ships shrink when it rains? So kalau dia ada titik 2, titik 3, dia adalah bunyi I. Huruf I ataupun I, E. Oke. Yang last, saya pikir ini adalah yang last kita lihat pada minggu lalu. Coba lihat perkataan-perkataannya kalau masih ingat. Ini adalah Adam. Ini Sam. apa ini? Ya. Sabat. Tengok dia punya huruf. Sabat. Syabat. Oke. Tengok huruf dia. Alef, Abah. bet, alef, abah. Abah. Oke, kita lihat yang ini ya. Ini sudah tadi. Oke, ini. Alef dengan shin. Esh. Is. Oke. Ini L. alef dan lamed. L. Reno. Tapi L ini dia bergantung kepada macam mana cara kamu guna dia. L ini ada satu maksud lain, yaitu dia preposition. Kalau dalam bahasa Inggris dia macam to ataupun from, itu saya lupa sudah. So lihat dia punya konteks penggunaan dia. Ini Shem. Nama. Oke. Sebelum kita teruskan, banyak di antara kamu yang tahu lagu ini, saya pikir banyak yang tidak tahu juga lagu ini. Tapi tidak aci kalau belajar kelas bahasa Ibrani, tapi in the end kamu tidak tahu perkataan-perkataan dia. Oke, so salah satu cara untuk mau belajar perkataan-perkataan bahasa Ibrani adalah dengan menyanyikan. Oke, so saya akan share satu lagu. Banyak di antara kamu tahu yang tahu lagu ini. Ada juga yang mungkin adalah first time untuk ikut lagu ini. Oke, ini. All right, we're going to sing Hine Matov Umanaim. It's a song about how great it is to be together. Hine Matov. Hine Matov Umanaim, Shevet Achim Gam Yachad. Hine Matov Umanaim, Shevet Achim Gam Yachad. Hine Matov, Shevet Achim Gam
גם יחד. הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. Oke, so lagu ini dia daripada saya pikir adalah daripada Mazmur 133. Mazmur 133 dia daripada satu ayat itu saja, oke. Dia pusing itu perkataan itu. Oke, hine matob umanaim shebat akim gam yakad. Oke. So, ada beberapa perkataan yang saya pikir kamu sudah belajar maksud dia. Ya, sudahkah? Oke, shebat saya sudah beritahu kamu. Dia punya maksud kan, shebat adalah friends. Oke. So, kita dengar lagu ini dan coba nyanyi bersama-sama. And at least ada satu lagu bahasa Ibrani yang kamu boleh ikut nyanyi bersama-sama. Oke, saya akan ulang sekali lagi dan coba ikut nyanyi bersama-sama. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, הנה מה טוב. יאללה יאללה לילה לי. הנה מה טוב, הנה מה טוב. יאללה יאללה לילה. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב. Oke, so nanti saya akan post link dia dalam grup Telegram, so kamu boleh praktis untuk belajar lagu itu tadi. Oke, kita akan teruskan kepada kita akan teruskan kepada sambungan minggu lalu. Jadi minggu lalu kita berhenti pada tanda baca E dan I. A, E, I. Oke. Hari ini kita akan sambung kepada 3 kalau kita sempat. Saya pikir sempat 3 untuk hari ini. Kalau kamu sudah mengerti sedikit-sedikit yang last week punya. Kita akan sambung 3 lagi tanda baca, yaitu huruf I bunyi I, bunyi huruf O bunyi O, dan huruf U bunyi U. U ataupun U. Oke, kebanyakan kalau dalam bahasa Ibru dia, kalau dalam bahasa Malaysia kita panggil baku. Oke. So U. Oke. So mari kita lihat. Kalau yang tanda baca I, kamu ingat saja huruf I ada 1 titik. Ini mudah. Huruf I ada 1 titik. Kalau ada 1 titik, arti dia bunyi dia adalah ini. I. Dia tidak ada beza nih. I ataupun double I, sama sebunyi dia. Oke. So sama ada dia, kalau 1 titik pasti dia adalah I, bunyi I. Oke. Kalau dia 2 titik, jangan keliru dengan bunyi itu. Bunyi kalau
kalau bunyi tanda vokal kamu ingat dia punya tanda adalah seperti ini. Oke. Kalau dia sama ada begini, dia titik begini, ataupun dia titik begini. Ini adalah bunyi I. Okay. Tapi kalau I, dia satu titik saja, ataupun dia dua titik, tapi dia begini. Oke, ini bunyi I. Mudah. Jadi asal ada satu titik, dia adalah I. Dua titik, tapi dia macam apa nih? Ini sama juga kah? Kalau kita buat dalam titik. Oke. Kemudian dia boleh sahaja guna ya, tadi. Oke, dia boleh saja guna ini lagi. Dia guna ini satu titik dan ada huruf iod di atas dia. Oke. Ini pun I juga. Oke, macam yang ini. Ini satu tadi. Kemudian ini. Dia ada titik di bawah dan juga ada iod di atas. Oke. So dia boleh jadi satu titik, dua titik, ataupun satu titik dan huruf iod. Oke. So dia adalah tanda baca I. Kita coba lihat beberapa perkataan. So ini adalah you can read this. Okay. So kita coba perkataan ini. Sebelum itu. Jadi kalau dia dua titik, it, I juga bunyi dia. Kalau dia satu titik, bunyi dia pun sama juga. Oke. Bagi kita. Sebenarnya dia ada perbezaan panjang dan pendek. Kalau kamu lihat di sini, ini. Oke. Dia ada perbezaan panjang dan pendek. Oke, short and long. Tapi itu adalah kalau yang native speaker, orang boleh kasih bunyi. Kalau kita tidak akan dapat kasih bunyi dia. Oke. Itu beza dia. Oke, mari kita lihat beberapa perkataan. Oke, siapa mau coba? Huruf pertama. David. Ini huruf. Ini huruf apa? Di. Bukan huruf D ini. Dalet. Ini Vav. ini vav. Ini dalet. So dalet dia punya bunyi adalah da. Vav bunyi dia adalah ini satu I ini, satu titik ini adalah I kan? So David. Oke. So ini ejaan nama Daud kalau di dalam Alkitab bahasa Ibrani. Oke, kita tes satu lagi. Oke, ini huruf apa? Lamed. Ini huruf V. Vav. Vav. V. Vav, bukan V. Vav. Vav. Ini huruf Yod. Ini huruf iod. Oke, jadi sekarang kita pergi kepada dia punya tanda baca. Lamed dia punya ini tanda baca dia apa nih? Kalau semua titik apa bunyi dia? Huruf apa? Tanda baca apa? I. Oke. I. Jadi ini adalah le kan? Le.
Kemudian vav, dia satu titik, apa dia punya tanda baca dia? I. I, kan? Bunyi huruf I kalau dalam Rumi bunyi I. Kemudian ada satu iod di sini. Saya sudah beritahu kamu tadi kan, dia boleh jadi satu titik dan satu iod. Oke. So bunyi dia Lewi. Levi. Itu suku Lewi ataupun nama Lewi itu adalah salah seorang itu anak si Yakub. Oke. Jadi yang jeans Levi's dia bilang tuh itu jeans Yahudi itu sebenarnya Levi. Okay. Dia punya pencipta, dia punya apa tuh yang orang punya itu pertama itu pasti adalah Yahudi sebab dia guna nama Yahudi Levi. Jadi orang sebut Levi's, dia bilang Yahudi itu. Oke, satu lagi. Oke, ini ada susah sedikit. Tapi saya mau kasih tunjuk kamu itu huruf I semua. Bunyi I semua. Oke, ini huruf Mem. Mem. Ini huruf S. huruf Apa tuh? Sade. huruf apa? Sade. Sade. Oke, sade. Huruf Resh. resh. Oke, ini sudah tahu lah. Ini huruf Yod. Yod. Ini huruf Mem. mem. Ini final mem, oke? Oke, jadi kita tengok dia punya tanda baca sekarang. Sini bunyi itu mem, bunyi dia I. Kan I. Ini I kan punya bunyi I. Ini bunyi dia? Mise. Tidak, ini dua titik tapi dia sama juga. Ini bunyi A. bukan. I. Nah. Ini. Oh, I. Kita balik. Oke, so mi, si. Jadi kita coba kasih sambung dan dia tidak akan jadi suku kata yang apa nih yang ganjil kan, saya beritahu. Meet si kalau kita mau cakap, oke, meet si. Ini resh, ini dia punya tanda bunyi ini apa nih? Apa bunyi dia? A. Jadi sini bunyi dia ra kan? Ra. Sini Yod. Bunyi dia I. Kemudian ada mem di hujung. Jadi ini adalah ra yi Misraim. Jadi Mitsiraim. Mitsiraim. Tapi kita tidak mau kasih ganjil dia. Jadi Mitsraim. Kalau kita sebut dia dengan cepat, kita tidak. Kalau kita sebut dengan lambat pun Mitsraim pun masih bunyi dia oke, Mitsraim. Tapi dia akan come to the sound Mitsraim juga. Mitsraim. Sama ada kamu sebut Mitsraim, dia akan jadi bunyi Mitsraim juga. Oke, so itu sebab itu suku kata, dia punya suku kata itu tidak ganjil. Kebanyakan bahasa seperti itu. Dia akan kasih sambung dia supaya dia tidak bunyi ganjil. Jadi Mitsraim. Jadi sebutan batasnya Mitsraim. Oke. Jadi apa maksud Mitsraim ini? Ini adalah Mesir. Jadi Mitsraim kalau dalam bahasa Ibrani adalah Mesir. Oke, so boleh ya. Dia mudah saja. Huruf I, bunyi tanda vokal I, dia satu titik seperti ini. Dan dia dua titik yang seperti ini. Ada beza dengan itu huruf tanda vokal I itu. Kalau tanda vokal I, dia semua rata. Dia tidak begini. Dia punya titik. Semua rata. Kita coba ulang tengok.
bunyi I. Oke, ini. Notice, kalau dia adalah bunyi I, huruf I, bunyi dia punya titik adalah begini. Tapi yang huruf I, tanda vokal I, huruf I, dia punya tanda adalah, balik lagi. Ini. Will, saya dulu bakal Will. Sudah betul saya pemakan tuh. Ini. 1 titik dan 2 titik. Macam sama juga. Boleh ya, ikut setakat ini. Jadi Mitzrayim. Misraim. Mitzrayim. Dia punya maksud adalah Mesir. Oke, coba ini. Ini huruf Shin. Shin. Ini huruf Amin. Lamed. Ini huruf Mem. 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 Ya, notice ini mem bukan final mem. Ini ada huruf Hey. He. Oke, tanda baca dia sekarang. Shin. Shin. Ini tanda baca dia. Itu tanda baca I. Shilo. She. She. Dan nanti selepas ini kita akan lihat yang tanda baca O dan U. Oke. Jadi atas, ini di adalah tanda atas. baca O, tanda baca O. Ini O, ini O. Nanti kita akan masuk. Tapi lepas kamu tahu ini adalah tanda baca O dan ini O, coba kasih bunyi ini. Siloam. Silomo. Lo. Ini Mo. Dia berhenti di he saja. Di he dia tidak ada tanda bunyi kan, jadi dia mati, dia punya bunyi di sini. Jadi Salomo. Mo. Oke. Jadi Shlomo. ini adalah perkataan Shlomo. Ini adalah nama Salomo. Raja Salomo. Shlomo. Ada H pula nama dia tuh. Ini kan Shin yang ada SH bukan S. Kan? Nampak nih titiknya sini. Shlomo. Okay. So sebutan bahasa kita lebih dekat kepada banyak nama-nama dalam Alkitab sebenarnya sebutan kita dalam bahasa Malaysia dia lebih dekat kepada bahasa Ibrani sebab bahasa Malaysia dia pinjam perkataan daripada bahasa Arab. Okay, bahasa Arab adalah cousin language kepada bahasa Ibrani. So banyak yang lebih dekat. Okay. Kalau dalam Alkitab dalam bahasa yang dari yang bahasa Indonesia punya. Salomo. Lihat kalau dalam Inggris dia pakai Solomon kan. Oke. Oke, coba yang ini. Yod. Sin. Yod, Ini sin. Ini bukan sin. Ini sin. Ini res. Sin. Res. Alep. Ini. Lamed. Oke. Di yod bunyi dia. Ini nah. Yeremia. Wow, kan Israel. Yeremia tidak mem sana. Israel lah. Oke, ini. Kasih bunyi dulu. Bunyi dia ini apa? Yes. Ini. Yesra. Ini yod dulu. I. Yes. Ini sin bunyi dia. Si. Si juga kan. Ini sama bunyi kan? Ya, oke, Tapi ini ada O di atas. Ini bukan O, ini huruf sin. Ini huruf sin. Ada dua kan, sin dengan sin.
Dia punya tanda bunyi ini di bawah. Dia tidak boleh ada dua tanda bunyi. Satu huruf dia mesti ada satu tanda bunyi saja. Oke. So kalau kamu keliru ada O di atas, oh ini bukan O, ini ada tanda bunyi dia di bawah. Ya maksudnya ini adalah huruf nih. sin, bukan Bikin sin. keliru ini pula nih. Oke. Ingat ya, satu huruf dia ada satu tanda bunyi sama. Macam kebanyakan bahasa, satu huruf hanya boleh ambil satu tanda bunyi sahaja. Kalau tidak, macam mana kamu sebut itu perkataan? Tadi kan itu di atas tuh begitu. Oh. Ya, kalau dia guna beberapa perkataan yang tidak ada tanda di atas dan ini sudah ada tanda baca di bawah, so dia tidak akan guna satu tanda lagi. Jadi bukalah itu tanda di atas. Tidak boleh. Macam mana kamu buka? Inilah perkataan dia, huruf sin. Jangan suka-suka buka. Coba kamu lihat itu alfabet balik. Ada dua kan, shin dan sin kan? Saya punya alfabet satu saja. Artinya aku tambah satu titik di sini shin sh, satu titik di sini sin s saja. Oh, oke. Bos, 1 iota pun jangan kasih kurang, bos. Oke, so kasih bunyi ini. Bang, mau buka. Y, ini Y, ini apa bunyi dia? Yes. Tidak ini. Jangan lu kasih bunyi, Ini kasih campur I. satu-satu. Ini I. Y, lepas itu ini. I. Iyalah, apa bunyi dia deh? I. Campur ini. C. C. Oke, jadi ini Y, C, ini C. ini dia. Ra. Oke, ini. Ini tanda bunyi apa? Dan ini huruf L. Amed. Jadi bunyi ini Israel. Jadi apa bunyi ini? Bunyi dia. Israel. Oke, ingat itu sebutan itu dia akan laju Israel. Israel dia punya bunyi akan jadi Israel juga. Bunyi dia Rachel. Boleh ya? Oke. Boleh ya? Complicated sedikit pula ini. Di bagian mana yang complicated? Sebab alef, I, Alef kan dia bukan bunyi A, dia adalah silent. Dia akan bergantung kepada tanda bunyi itu. Bunyi A di dalam alfabet bahasa Ibrani adalah Ain. Jadi ini akan bergantung kepada apa tanda yang diberi kepada dia. Rael. Oke, Israel. Jadi L itu Tuhan kan? Ya. Tapi dalam perkataan ini dia bukan Tuhan sebab dia adalah satu perkataan yang lain. Isra. Ada maksud Bani Israel ini. Memang ada maksud dia. Kita belajar membaca saja. Ada maksudnya. Kalau kamu ingat yang menang melawan Tuhan ini. Kamu ingat waktu Israel kan dia punya nama mula-mula siapa itu? Israel Yakub. Kemudian Tuhan kasih ubah nama dia kan? Ya. So memang Yang ada menang nama itu. Yang menang bergelut dengan Tuhan. Israel. Oke, coba yang ini. Ini huruf itu huruf C. Hal. Nun. Hal. Ini adalah huruf nun. Silap. Huruf nun. Nun pula, nun. Ini huruf Alef. Ini huruf Mem. Oke, ini nanti selepas ini kita akan Nun, baca tapi just untuk beritahu ini adalah dia punya tanda baca untuk U. Salah satu U. Oh. Kalau saya tidak salah, U. Jadi kita akan confirm selepas ini. Jadi ini adalah Ni. Jadi macam mana sebut dia? Noam. Ini. Sebutnya dia. Ni. Ni. Ini. Ni.
Ini U, ini mem. Oke. Ini kan pasar nium. Ini Ni, Jarang kamu jumpa U kalau dalam bahasa Ibrani, jarang kamu jumpa dia bunyi U. Oke, dia kebanyakan adalah bahasa baku kalau kita dalam bahasa Malaysia. Jarang kamu jumpa U dia bunyi Y. Nium. Oke, dia bunyi U. Ni Nium. Oke. Maksud dia adalah declaration. Pastor New. Wah, declaration Ya, pula kalau nama dia tu ah. kalau pasar Nium Maksud dia? mau ejak nama dia bolehlah jadi ini, tapi dia tidak akan sebut Nium. Nium cara sebutnya. Nium. Dia pun kena sebut Nium juga itu. Oke, ingat ya kalau dalam bahasa Ibrani dia dalam persamaan dalam bahasa Malaysia dia macam bahasa baku. Jarang kita sebut dia dengan bukan sebutan baku. Jadi kalau you dalam bahasa Ibrani banyak kali most of the case dia adalah bunyi u bukan you. Oke. Ni Oke, ni Oh. Oke, boleh ya? Titik tiga. Jadi Tiga tanda titik. baca U. kenapa dia sampai sini? Allah, awal lah kita habis. Sebab dia terlompat tadi. Dibalik dah, kasih balik deh. Terima kasih. Begitu saja. Kenapa? Nanti kita ulang balik. Patutlah saya heran kenapa sampai ini saya bilang. Tapi so yang last adalah ini. Baru I tadi kan? Tapi kita sudah belajar I 1 titik dan I 2 titik. Kan? Ya. So ini adalah I. Itu mau tidak nampak. Israel. I 1 bunyi tanda vokal I 1 titik dan tanda vokal I 2 titik seperti sama juga. Ini I. Jadi balik casting balik yang mana? Ini. Okay. You can read this. Dua-dua ini I. Boleh ya? Mari kita pergi kepada tanda baca yang berikutnya. Oke, tanda baca berikutnya adalah O. Oke. O. Jadi macam yang kita beritahu tadi, dia boleh jadi 1 titik di atas huruf itu. Contoh kalau yang ini, kamu nampak saya kasih poin ini. Ini adalah huruf alef dan ada 1 titik di atas dia O. Ini kita tidak akan keliru dengan yang huruf sin tadi, oke? Kalau dia huruf sin, dia perlu sama ada shin atau sin, dia perlu bunyi O, dia akan jadi seperti ini. Dia akan ambil itu bab dan taruh 1 titik di atas bab untuk jadi O. Supaya dia tidak keliru dengan titik sin ataupun huruf sin dan huruf shin. Oke, tapi huruf-huruf yang lain, alef, bet, semua, dia memang akan guna 1 titik di atas dia untuk guna ini tanda bunyi O ini. Oke. Oke, coba lihatin. Coba sebutnya. Rino baca. Ya, saya tepan English oh. Saya pandai baca. English nih, Ibrani nih. Ini what. Okay. What would you like to know? What would you like to know? Kalau orang Malaysia saya bilang what itu. Kalau orang putih bilang what, dia punya cara sebutannya what. Dia bilang what would you like to know? What would you like to Sudah know? kau Wiji. Jadi kalau ada 1 titik di atas itu adalah tanda bunyi O. Mudah aja ingat nih. Ini O. Ini O. Lihat ini. Sun. Hope. Dia punya bunyi adalah seperti itu. Oke, kita coba pergi kepada perkataan-perkataannya. Oke, ini huruf
Tidak krem, ah. Huruf apa nih? Yod. Yod. Ini huruf Mem. ini. Oh. Ini. O. Nampak enggak? Vav. Vav. Lepas itu dia Vav. vav, dia ada satu O. titik di atas. Jadi dia Ada akan O. jadi huruf Oh. O. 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 Jadi ini huruf Mem. mem, Mem. final mem. Apa bunyi dia? Oh. Yom. Yom. Mem, Apa maksud yom? Hari. D. Hari. Kalau dalam kejadian 1, bila dia sebut itu hari pertama, Yehior ba Yehior, dia bilang. Maksud dia, maka jadilah terang, jadilah terang, Yom Echad, dia katakan, hari pertama. Ini adalah Yom. Ahad batu. Ahad. Echad. Echad. Bukan Akad, Echad. Ehad. Bukan akad nikah. Memang kita tidak boleh kasih, kita punya sebutan tidak akan dapat sampai itu sebutan yang sebenarnya. Sebab kita punya lidah bukan meant untuk itu bahasa. Oke, satu lagi. Ini huruf Yod. Yud. ini huruf Ain. ain. Ini huruf Pi. bukan pi ini. Kaf. Kaf. Oh. Ini huruf Kaf. Hah? Itu huruf Bet. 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 Kaf. Bet. Ain. Yod. Ain. Kaf. Bet. Coba ini tanda dia, bunyi dia. A. A. I. A. Ya, kasih bunyi. Ya, Ya. ka, Ada E. Ada E kan? Ada I kan? I, ini E. bukan. Ini bukan I. Tuh kenapa? Oh. Ada yang 2 titik tuh di bawah tuh. I. Ini bukan I. Dia ini ada 2 ini dan ada 1 ini. Oh Jadi iya. dia bunyi Macam baru lagi tuh. tidak. Kata, mas balik kamu. Sudah nampak. Apa? Macam baru itu, yang itu bergabung. Des. Tidak, kamu sudah jumpa nih. Sini. Ini nah. Kan saya beritahu kalau dia ada yang garis itu saja sama ada dia ada titik, dia tetap bunyi dia adalah A kan ini. Oh. A. Ini. Jadi dia garis begini T ataupun satu titik garis begini. Oh, ataupun maksudnya, dia satu garis dan 2 titik ini A semua bunyi dia. Maksudnya reduce tuh maksudnya begitu. Saya tidak pasti. Saya tidak dapat sebut dia. Sebab Jadi reduce paling kan mudah berkurang. adalah A. Gitu. Kita tidak ajar yang kita tidak pasti nih. Sebab dia bilang kelas reduce. Nanti kamu boleh Google dia apa maksud dia bila dia katakan dia reduce. Itu. Nah, sudah itu. Oke, ini. Oke, so ini bunyi dia adalah ya. Ini huruf apa nih? Ain. Ain. Jadi apa bunyi dia? Ya saja. Tidak. Ain bunyi dia. Ada tanda bunyi sini nih. Kan? Yeah. A. Yeah. Ya, A. Ini adalah ya. Ya. Ini adalah A. A. Yang ini Kof. Kop dengan ini kop ada O sini Bet. dengan bet. Kof. Jadi bunyinya Yakob. Oh, Yakob. Yakob.
Hai, Yakob. Jadi inilah nama asal si Israel tuh, Yakub. Oh, penipu dia bilang tuh. Maksudnya kan. Yakub. Dia sebenarnya dia tidak semestinya maksud dia penipu, bukan ini perkataan untuk penipu sebenarnya. Maksud dia bila dia katakan dia sama bunyi. Kebanyakan bahasa dalam Eastern language, persamaan dia ada perkataan yang tidak semestinya sama ejaan, tetapi bunyi dia sama. Okay. Contoh dia, saya beri bahasa lain, bahasa Eastern language yang lain. Kalau huruf 4 dalam bahasa Cina, siapa tahu apa bunyi dia? Mati. Dia tahu. Mati itu 4. Ya. Jadi itu maksud perkataan 4 dalam bahasa Cina itu adalah mati. Tetapi perkataan 4 itu bukan mati. Bunyi dia hampir sama dengan mati. Jadi Yakob dia punya bunyi hampir sama dengan perkataan penipu itu. Bukan maksud dia penipu. Dia ada perkataan yang lain yang sama. Kebanyakan Eastern language dia seperti itu. Perkataan yang bunyi sama, bunyi dia hampir sama dengan perkataan yang lain. Itu sebab mereka tidak kebanyakan kalau Eastern language dia sangat penting itu bunyi sebenarnya. Oh. Boleh, ini Yakob. Oke, coba yang ini. Ini kita sudah coba tadi. Siapa ingat? Ini Shem. Tidak, kita sudah baca ejak nih tadi. Israel. jangan teka-teka. Shlomo. Jangan teka. Shalom. Shlomo. Ini kita sudah lompat tadi. Jangan teka. Baca tengok itu huruf dan coba ejak. Jangan teka. Selagi kamu teka, kamu tidak boleh belajar. Oke. Jadi tahu ini Shlomo. Kita sudah tengok dia punya ejaan tadi. Jadi tanda baca O dia boleh jadi begini. Dia begini ataupun dia akan guna huruf bab. Huruf bab dan juga ini. Jangan tiap payah bingung yang ini dua ini. Sebab ini lebih kepada bunyi sebutan dia. Ini contoh dia what, kan what boleh jadi what, dia bilang what, dia kepada O kepada E. Oke. So ini kasih ringkas bunyi dia A. Sebab dia ada itu bunyi A itu. Oke. Kalau mau baca betul ini kita perlu ikut sebutan ya macam Pastor Kasano tadi yang sini itu. Itu yang akan membezakan itu. Tapi yang penting ini dua. Ini dan juga yang ini. Ini bilang long. Boleh ya, setakat ini boleh. Jadi kita sudah A, I, E, I, I, O. Jadi yang terakhir adalah tanda baca U. Yang terakhir adalah tanda baca U. Ini pun kita sudah lihat tadi. Oke, kita pergi saja, kita belum diperkenalkan dia punya tanda. Oke, dia ada, ini mungkin tidak jelas. Coba kasih bagi tulis dia. Tidak boleh ubah. Oke. Dia punya tanda adalah dia punya warna dulu. Dan kalau yellow. Oke, dia punya tanda adalah begini. Begini, begini dan begini. Dia apa nih? Dia apa kamu cakap kalau dia begini nih? Selanting apa? Itu bintang air Bocor. Jadi kalau huruf alef dia punya kedudukan begini. Begini. Jadi ini adalah U.
Jadi kalau bet Susunan bintang Orion. begini, begini, begini. Oke? Alef, bet. Jadi itu yang Jadi pertama. but lah tuh, B-U-U, Ya. B-U-U lah kan, bu. Ya, ini bu. Ini u. Ini bunyi dia u. Ini bunyi dia adalah Bu. bu. Mau mengijak bu, gitu aja lah kan. Ya, Tuh kura-kura. Bu. bu. Bet, titik 3. Ataupun macam yang tadi, yang ini nah. Dia macam yang tanda baca O, dia akan guna itu bab dan dia punya huruf instead of di atas butik instead of di atas dia di sini. Ini adalah U. Jadi kalau dia tulis ini pun boleh jadi apa bunyi dia nih? Ini apa bunyi dia nih? Bu. Ini bunyi dia adalah bu. Jadi kalau ditulis alef ini bunyi dia adalah u. Kalau begini ini bunyi dia adalah apa nih? U. Sebab ada yod di sini. Boleh? Ya, kita sudah lihat dia punya perkataan-perkataan nih tadi. Sama kayak itu, bu. Dengan itu mau pakai itu nuntun itu. Apa nama itu yang kau tulis kena bulat tuh nah itu. Mana satu? Bu, sama juga bu, bunyi dia apa? Bunyi dia sama. Cuma mungkin kalau lah ini perkataan bermaksud lain, mungkin maksud dia lain mungkin. Kita tidak tahu. Apa nama huruf apa itu tuh itu? Macam 7. Mana satu? Mau Mana satu? pakai apa itu? Itu bab kayak itu, bab. Ini. Ya, ini bab. Jadi B 2 lah kan, B bet dengan Di sini dia tidak jadi huruf sudah. Asal dia diberi tanda, dia akan jadi tanda baca. Dia bukan jadi huruf sudah. Huruf bab, kalau dia diberi tanda baca, dia akan jadi bunyi itu tanda baca. Dia tidak jadi huruf V ataupun W. Itulah hukum dia kan. Ya, begitulah hukum dia. Oh, hukum sunat dia. Ya, jangan tanya kenapa. Sebab begitulah hukum dia. Jangan tanya kenapa dia bilang kalau belajar Al-Quran. Sebab kamu macam mana untuk tidak keliru dia, bab dia tidak ada titik. Bab dia tidak pernah ada titik. Tapi bila dia ada titik sini atau di sini, maksudnya bukan huruf bab lagi. Dia adalah tanda baca. Jadi ini adalah O dan ini adalah U. Dia seperti itu. Dia tidak akan jadi huruf bab lagi. Dia akan jadi tanda baca. Asal dia diberi tanda baca kepada dia akan jadi tanda itu. Dan dia hanya dua saja ini. U sama O saja. Dia tidak ada begini nih. Kalau dia ada begini, ini satu perkataan lain. Ini bukan tanda baca. Tanda baca untuk bab dia panggil kolem bab adalah ini ataupun ini saja. Oh, ini bukan kolem bab, ini dia panggil surek. Ini dia panggil surek. Ini nama dia nih. Kibbutz, kalau yang surek. begini baru kolem bab. Jadi bab dia hanya ambil tanda O dan U sahaja. Kalau dia ada bab tapi dia ada begini, ini bab dengan tanda baca A. Jadi bunyi dia ba. Tapi kalau ini bunyi dia apa? Bukan bo nih. Oh. Ini O. Ini O. Kalau dia begini U. Banyak waktu. Mungkin ada dalam perkataan-perkataan tertentu
bukan banyak, Yok, mendingan. dia akan bunyi bo ataupun bu. Tapi dalam banyak waktu itu adalah kita panggil, kalau dalam tata bahasa dia panggil itu pengecualian, bukan untuk semua. Mungkin ada beberapa perkataan. Tapi dalam banyak waktu ini adalah o dan ini adalah u. O, U. Oke, boleh ya? Tengok kalau saya pakai huruf lain seperti, kenapa tidak pakai bet saja? Bet, maksud taruh di sana titik di atas. Dia boleh saja. Dia bergantung kepada apa yang mau apa yang sedang dieja di sana, dan dia mesti betul dia punya sebutan di dalam betul bukan, dia punya perbendaharaan kata untuk bahasa Ibrani. Kalau dia guna bab di sini, belum tentu ada maksud dia. Tapi kalau dia guna itu bet di sana, mungkin ada maksud dia. Saya beri kamu contoh. Perkataan, semangat dulu. Oke. Kalau dalam bahasa Ibrani, oke, ini apa nih? Kalau dalam bahasa Ibrani, kalau saya kasih tanda dia begini, apa bunyi dia nih? Babi. Hah? Bait. Jangan tekabah. Bait. Ini bet a yod i tet tab. Apa bunyi dia deh? Bait. Bait. Kenapa jadi it? Cat atau cat? Ini adalah tab. Ini tab. Bukan cat atau. Cat begini. CH. Ini cat. Ini adalah tab. Ini abjad terakhir. Coba lihat. Ini adalah tab. Oh, ada ekor. Nih, Oke. nih. Oke. Jadi ini. Contoh persoalan Pak Suwizi tadi. Bait. Siapa tahu apa maksud perkataan bait? Terus saya izin. Rumah. School. Rumah. Bait maksudnya adalah rumah. Dia boleh jadi, kalau kamu tengok dalam buku e-book yang saya share kamu tadi, bait adalah rumah. Saya lihat kalau sekolah dia tulis bait sefer, dia bilang rumah buku. Sefer itu adalah buku. Oke, bait. Library. Rumah buku. Tapi bait sefer kalau dalam buku yang saya share dengan kamu tadi itu, e-book yang saya share kamu awal pagi tadi adalah bait sefer adalah rumah buku, literally maksudnya adalah sekolah. Oke. Bukan rumah buku library, bukan kita yang kasih maksud dia. Mereka yang kasih maksud dia. So, kembali kepada pertanyaan Pak Suwiji tadi. Kenapa saya guna bet di sini, bukan huruf bab di sini? Sebab dalam bahasa Ibrani, perbendaharaan bahasa Ibrani, hanya kalau kena ijak dengan huruf bet yang ini, baru dia jadi bait yang maksud dia adalah rumah. Kalau kamu ijak bait guna bab begini, bunyi dia tetap bait kan? Tapi kita tidak tahu yang perkataan Ibrani, dia tidak tahu ini bunyi dia, ini maksud dia adalah dia adalah rumah. Sebab ejaan dia salah. Ini bukan verb di sini. Dia harus guna yang ini. Jadi daripada dia punya sebutan betul, tetapi dia punya perbendaharaan kata tidak betul maksud dia. Jadi itu sebab kenapa itu bab dan bet, penggunaan huruf-huruf yang sama, abjad-abjad yang sama akan bergantung kepada itu perbendaharaan kata dalam bahasa Ibrani. Walaupun bunyi dia sama. Itu yang kita katakan tadi, bunyi sama, tapi maksud dia tidak semestinya sama. Macam Yakob dan itu yang penipu itu. Boleh ya? So, macam saya katakan yang saya pikir kelas yang pertama, kecuali nama khas. Kalau kamu mau ejak nama kamu,
Jadi instead of huruf bet, kamu mau guna huruf vab, itu terpulang kepada kamu. Sebab itu adalah nama khas. Jadi dia boleh jadi apa saya ikut cara yang kamu sudah ejak dia. Contoh dia, siapa yang dia punya nama start B di sini? Siapa yang nama dia start B? Doni. Itu di. Dino. Dino. Bobby. Oke, kalau Bobby ya, macam mana ejak nama Bobby? BOBBY. Saya pakai begini. Oke, saya pakai Dageslene. Saya pakai Yod. Mana pakai deh? Jadi bet 1, bunyi O. Bo. Saya kasih beginilah supaya tidak silap. Bo. B. Jadi bet saya guna Dageslene, maksudnya dia jadi lebih kuat. Double B di sini. Tanda baca I, E. Lepas itu Yod, I. Bobby I. Sepatutnya ini tidak. Bobby. Nah, begitu. Bobby. Oke, begini. So, kalau Bobby katakan, saya punya ejak nama begini. Kemudian kamu pandai-pandai pergi ejak nama dia begini. Begini. Ini bunyi dia Bobby juga. Vovi. Ini pun bunyi dia Bobby juga. Bobby. Oh, Dia bunyi. ada hantu. Tapi Bobby bilang, ini bukan nama saya. Ini bukan nama saya. Ini ejaan nama saya. Dia katakan. Kamu dapat? Dapat. Oke. Dapat. Dia punya bunyi mungkin hampir-hampir sama. Tetapi maksud dia mungkin bukan itu. Itu ejaan dia yang akan menentukan sama ada itu yang dimaksudkan atau bukan. Itu sebab itu Yakob sama dia punya bunyi sama dengan yang penipu dia katakan. Tapi setiap sebenarnya dia punya ejaan begitu. Bunyi dia hampir sama. So, kenapa kita tidak guna bab, kita guna bet instead of bab? Bergantung kepada apa yang kita mau baca. Sama ada perkataan itu wujud di dalam perbendaharaan kata bahasa Ibrani. Oke? Boleh sudah itu. Boleh? Paham sudah. Boleh dimengerti ya? Boleh paham sudah itu U-O. Jadi kalau dia punya perkataan dia memang huruf bet, jangan pandai-pandai tukar pergi bab. Kecuali kamu ejak sesuatu yang baru, yang belum ada dalam perbendaharaan kata bahasa Ibrani. U-O itu kan, itu pakai verb saja tuh. Ya. U-O. So, ini sudah tadi, nah ini tadi U. Book. Ini Oke. Ini bu, U. Bunyi dia dua-dua U. Neum. Saya sudah lihat nih tadi. Neum. Ini tadi apa? Oh, ini kita belum baca. Kita belum jumpa. Apa nih? Ruah. Ini adalah ru. Ini lihat ya. Ini adalah sebenarnya jadi ruak. Ini adalah resh. Kemudian u. Ru. Oke, ru. Ini huruf cat. Oke, ini huruf cat. Jadi kalau kita mau, oke. Ini boleh jadi saja orang akan sebut dia sebagai ruha. Tapi pengecualian untuk huruf cat, ini huruf cat. Ini pengecualian dia. Untuk huruf cat, bila dia huruf cat, kalau dia kena tambah yang A punya bunyi, begini, ataupun begini, dia bukan K, dia adalah A. Ini pengecualian untuk huruf cat. Oke. So untuk semua yang lain dia akan bunyi A, tetapi kalau untuk huruf cat dia akan itu A dia berada di hadapan, bukan di belakang.
Jadi pengecualian untuk huruf het saja. Jadi, kalau kamu tahu itu lagu yang Boruah Elohim. Oke, inilah ruach. Ruach. Apa maksud ruach? Ruach maksud dia adalah roh, spirit. Oke, coba ini. Ini huruf. Ini huruf apa Shin. nih? Shin. Shin. Bunyi dia Sa. Sha. sha. Bukan sa, sha. Shin ini di sini. Jadi ini bunyi dia sha. Ini Syah. silent. Ini bunyi apa nih? Syah. Bukan a. Ini bukan a. Ini silent. Ini tanda bunyi Ini u. U. O. U. U. Sha. U. Saul. Shaul. Met. Shaul. Jadi Shaul. Raja Shaul. Cara sebutannya Raja Shaul. Shaul. Shahrukh Khan. Jadi kalau Oh, Raja boleh. Shaul adalah Shaul Melech. Melech adalah raja. Shaul Melech. Raja Shaul. Ya, ada lagi. Melek Shaul. Oh, ini kita sudah baca. Sini sudah. Coba ini balik. Coba perkataannya. Mizraim. Mitzraim. Mitzraim. Apa Mitzraim maksudnya? Mesir. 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 Coba ini. Ini pun sudah tadi. Shlomo. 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 Shalom. Shlomo. Salomo. Ini. Ini pun sudah tadi. Israel. Yisrael. Yisrael. Ini pun sudah tadi. No, ini. Ini Ini Oke. Discard. Oke. Jadi arti dia sudah boleh membaca ini. Semua tanda baca sudah. Terbaik. Boleh sudah membaca kita, Reno. Coba saya share kamu itu Joshua 1. Kenapa bahasa Wilto punya senyuman ini? Jam sudah mulut dia. Tunggu, saya buka dulu tuh file. Will, yang kau kasih jam senyuman kau, Bah. Kenapa? Asik, nanti kayak deh. Asik, Oke, nampak kan ya? kayak deh. Boleh nampak? Boleh. Coba baca perkataan pertama deh. Siapa yang dapat? Huruf pertama, perkataan pertama, ini. Oke, ini huruf apa? Vav. Vait. Ini huruf Yod. Yod. Saya beri kamu dia punya cara. Pertama, tengok itu huruf dulu. Kedua, baru itu tanda baca. Saya kenal itu huruf dulu. Ini Vav. Ini Yod. Yod. Ini Oh, He. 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 Ini huruf Yod. Yod. Oke. Kemudian lihat tanda baca dia. A. Ini A kan? I kan? Huruf tanda baca I kan? I. Sama dua titik sama juga. I. Ini. Apa dia punya bunyi nih? Satu titik. Oh. Jadi satu titik di bawah. I. Oke, jadi Uyod tidak tanda.
Jadi macam mana mau sebut? Wa yi hi. Wa yi hi. Sama ada wa yi hi ataupun wa yi hi. Jadi wa yi hi ataupun wa yi hi itu yi kena kasih laju di sebutan wa yi hi. Oke, wa yi hi. Wa yi hi. Sama juga. Dia kalau kamu sebut lambat adalah wa yi hi ataupun kalau sebut cepat by he. Dapat. Jadi perkataan pertama dia punya apa itu? Dia punya sebutan apa? Waihi ataupun waihi. Oke. Kalau di dalam Alkitab bahasa Ibrani satu cara macam mana kamu mau tahu dia start ayat itu selain daripada lihat itu nomor. Alkitab bahasa Ibrani asal dia tidak ada nomor. Oke. Dia selalu ada huruf bet, bukan bet, huruf bab di depan. Lupa apa dia punya istilahnya. Tapi dia ada bab di depan. Oke, dan di dalam Alkitab King James Version itu bab B itu dia adalah satu preposition sebenarnya. Dan, maksudnya adalah dan. Itu sebab dalam Alkitab King James Version bila dia coba translate seliteral yang mungkin. Hampir setiap perkataan dalam Alkitab Perjanjian Lama, and God, and dia punya perkataan awal dalam ayat itu adalah and. Sebenarnya bukan and maksud dia itu. Dia adalah tanda bahwa itu adalah satu ayat yang baru. Kalau di dalam Alkitab bahasa Ibrani. Oke, tapi kita sebut dia akan disebut di dalam bacaan supaya tahu itu adalah permulaan ayat. Oke, jadi ini adalah waihi. Oke, coba yang ini. Ini huruf apa nih? Perkataan kedua, huruf pertama. Alef. Alef. Perkataan kedua, huruf kedua. Tet. Bukan. Ini cat. Saya dengar tet. Cat. Perkataan ketiga, huruf kedua. Perkataan huruf ketiga, perkataan kedua. Resh. Oke. Kemudian ini adalah perkataan terakhir, huruf kedua. Yod. Oke. Jadi kita sekarang sudah tahu itu dia punya abjad ya. Sekarang kita pergi kepada bunyi. Alef bunyi dia. Yod. Alef bunyi dia di sini. Telindung. Oke. Kasih turah. Itu Alef bunyi dia. A. Itu het bunyi dia. Ada satu garis di sana. Jadi bunyi dia ak. Oke. Kemudian sini dia punya bunyi re. Oke. Jadi macam mana bunyi dia? Macam mana bunyi dia? Jawab sebunyi. Akhare. Oke. Ataupun kalau kita guna itu peraturan het itu adalah akhire. Mana-mana satu pun dia punya bunyi hampir sama. Akhire. Oke. Jadi dia punya sebutan. Oke, coba daripada perkataan pertama. Waihi akhire. Nah, itulah sebutan dia. Kalau bukan yang non native speaker punya sebutan. Waihi akhire. Nah, itulah sebutan dia. Oke. Perkataan ketiga, huruf pertama. Perkataan ketiga, huruf pertama. Mem. Oke. Perkataan ketiga, huruf kedua. Bab. Tapi dia ada di atas itu kan. Jadi dia jadi apa? O kan?
Ingat itu bab, kalau dia ada titik di bawah ataupun titik di atas, dia akan jadi O ataupun U. Jadi dalam case ini dia jadi apa? O atau U? Oh. O. Oke, huruf terakhir, perkataan ketiga. Tet. Tab. Jadi bunyi dia? Oke. Taf, Bu. Wah, tunggu, yang ini nah. Ini tanda baca nggak nih? Bukan. Ini bukan tanda baca. Ini adalah yang kita sudah belajar itu cantillation note itu. Yang tanda mau kasih bunyi dia. Oke. So kasih abaikan yang ini. Jadi Moth. yang lain jadi apa bunyi dia? Moth. Moth. Oke. Jadi bunyi dia adalah moth. Jadi kalau kita mau baca adalah waihi akhere moth. Oke, kita coba habis ini satu ayat saya sampai sini saja. Moth. Oke, ini. Perkataan keempat. Mose. Perkataan keempat ayat pertama itu. Huruf pertama mem. Huruf kedua Shin. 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 Huruf ketiga dia E. e. Jadi kita sudah tahu dia punya dia punya huruf. Kita lihat tanda baca dia. Tanda baca untuk huruf mem bunyi dia ini nah, di atas nih O kan, mo. Lepas itu dia shin, dia punya tanda baca adalah e yang bunyi dia ei kan, nih ada 3 nih. Jadi apa bunyi dia? Moshe. Moshe. Sini tidak ada tanda baca, so dia berhenti di he. Jadi Moshe. Jadi begini, Moshe. inilah sebutan nama Moses kalau dalam bahasa Ibrani. Moshe. Nama dia adalah Moshe. Dekat dengan kitabnya sebutan Musa. Moshe. Oke. So kita ulang dari awal. Waihi akhere Moshe. Oke, perkataan berapa nih? Keempat. Huruf pertama adalah huruf perkataan keempat. Huruf pertama adalah huruf Sare. bukan. Bukan sade itu. Ay, Bukan sade itu. Lihat yang punya abjad. Tet. Bukan. Ini Bukan. perkataan pertama yang huruf keempat. Ain. Kelima kan? Oh. Huruf ini huruf apa nih? Tengok Ain. abjad. Huruf ain. Pastor ini dapat tadi huruf ain. Ini huruf ain ya. Ini huruf ain. Ain. Ini huruf perkataan huruf kedua. Ba. Bukan Bet. bab. Bet. Bet. Oke, huruf ketiga dalet. Oke. So ain, bet dan dalet. ABD. Aved. Kalau kita mau kasih rumi dia. Oke, sekarang kita lihat dia punya bunyi. Oke, ini Aved. I kan? I. Bunyi I. Ini bunyi I kan? Kan? Ini bunyi A. Ini bunyi oke. Kamu lihat dia punya tanda ini adalah yang 2 titik yang sama juga, kemudian ada 1 garis tuh. Dia tersambung dengan itu cantillation note dia. Tuh di bawah. Saya coba kasih tulis Coba kasih tulis loh supaya kamu nampak. Oke, jadi yang tadi apa dia punya huruf tadi itu? Ain. Nah, dia nampak. Sebar. Boleh nampak yang saya sedang tulisnya sekarang? Ain, vet, res. Dalet. Lubian. Yellow. Oke. Ain. Kemudian bet. Dalam pilihan raya negeri baru-baru ini. Ya, ada kriteria baru dalam pelanjuran tersebut.
Ain, Oh, Flare Raya. Ain, Betulkah ada keistimewaan jika politik negeri dan persekutuan itu senada? Bet, Oi, unmute oi. dan Dalet kan? Begini kan huruf dia tadi. Kemudian dia punya Owen, tanda adalah Owen. begini tuh. Saya tidak pasti ada pemberian alih Begini. Begini. Tapi kamu nampak dia ini tidak berapa waktu sebab dia ada tanda yang begini. Ini adalah Mana, itu kau tulis ini? cancellation note itu. Ini bukan tanda baca, tapi dia hampir bersambung di sana. Kamu nampak, kan? Betul kan? So kalau begini, macam mana sebut dia? Ain, Bet, Dalet. Nampak Boleh kami. kan? Nampak kami. Nampak nggak? Ya ada nampak. Oh, saya belum kasih share screen. Sorry. Semangat. Tapi belum share screen. Sorry. Bersemangat tapi tidak share screen. Saya nampak AI. Oke, sekejap. Tentulah tidak muka kamu, saya heran. Oke. So, kamu lihat yang ini kan huruf pertama dia tuh. Oke, ini nah. Ain kan? Betul kan? Ain, Bet, dan Dalet. Oke, tanda baca dia adalah begini dan begini. Tapi ada satu yang mengelirukan yang di sini itu, dan dia kelihatan hampir bersambung dengan itu tanda baca. Ini adalah itu cancellation mark sebenarnya. Jadi jangan tertipu yang ini. Ini tanda yang nyanyian dia. Jadi ini adalah ini. Dia punya tanda bacaan sebenarnya ini saja. Jadi kalau yang ini apa dia punya bunyi nih? Ah. Ini A. Ini bunyi dia. A juga. Ini Aved. A, ini bunyi dia. A B. huruf E yang I Aved. kan? B. Campur ini kan? Campur yang ini. Dalet jadi apa? Aved. Abed. Oke. So saya balik ke gambar. Hilang sudah. Oke, so perkataan keempat adalah sebelum itu. Vayhi ahere moth moshe abed. Jadi perkataan abed maksudnya adalah servant. Jadi kamu ingat saja abed dalam bahasa Arab dia abdi. Jadi hamba. Abed, abdi. Tidak terang nih. Mungkin dia sedang berterapung-apung di di internet. Oke, terang So sudah. dia abed, oke. Vayhi ahere moth moshe abed. Oke, ini Yahweh. Yahweh kan? Yahweh. Kemudian yang ini selepas perkataan Yahweh yang pertama. Huruf pertama dia apa? Yod. Vav. Vav. Huruf Vav. kedua. Oke, tidak jelas. Bab, Yod. Yod. Oke, kalau kamu tidak jelas, coba kamu pergi kepada itu yang saya share di dalam grup Telegram tuh. Dia sama juga. Ya kamu nampak. Oke, Bab. Jadi perkataan ke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Perkataan ke-7. Perkataan ke-7 selepas Yahweh yang pertama. Huruf pertama adalah huruf Alef. Bab, betul? Ya. Huruf kedua adalah huruf Yod. Iya. Yod. Huruf ketiga adalah huruf Alef. Alef. huruf ketiga Alef. Alef. Huruf keempat adalah Mem. Mem. Huruf kelima adalah Resh. Kaf. Resh. Oke. Res. Jadi ada Bab, Yod, Alef, Mem, Resh. Oke, kita tengok dia punya tanda baca dia. Di Bab ada tanda baca apa itu? Tanda lindung. A. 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 Di Yod dia punya tanda baca adalah O.
O. Oh. O. Oh. Tuh, nah tuh O di atas. Kemudian Alef dia punya tanda baca apa? Tiada. Tiada. Alef tidak tanda Silent. baca di sana. Alef. Silent. Oke. Kemudian Mem dia punya tanda baca. I. E yang bunyi dia I kan? I. E. I. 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 E. Me. Me. Me kan? Oke, coba saya kasih bunyi dia semua Ome. daripada bab tadi. Vaome. Sebut. Vaome. Vayomer. Vayomer, ya, Vayomer. Vayomer. Itu yo dikasih bunyi Pastor Luis. Vayomer. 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 Dia daripada perkataan, dia punya perkataan dasar adalah Alef Mem Resh. Amar, dia katakan. Amar maksud dia cakap. Oke. Macam ingat saja, dia amar, dia bagi amaran, dia bercakap, amar. Oke. Jadi kalau dalam Alkitab bahasa Ibrani, kalau itu nabi-nabi orang bawa perkataan daripada Tuhan, dia selalu dia punya perkataan awal dia selalu katakan Ko amar Adonai, thus said the Lord, dia katakan. Ko amar Adonai, thus said the Lord, dia katakan. Oke, jadi amar, cakap. Oke. Vayomer. Oke. Coba sebut daripada awal, daripada perkataan pertama. Sudah siap. Vayehi ahere Vai akhirnya. moth Mose. Moshe Abed Yahweh. Abed Yahweh. Oke. So balik saya katakan tadi, V ada V kan sana ada verb sana depan tadi itu Vayomer tuh. So itu adalah tanda ayat yang baru. Sebab kalau dalam bahasa Ibrani tidak ada punctuation, tidak ada nokta, koma, semua tidak ada. So bila kita baca dia, Vayehi ahere moth Moshe Ebed Yahweh. Nokta. Vayomer Yahweh El Yehoshua bin Nun. Dia ada bunyi, dia punya intonasi bergantung kepada itu huruf bab itu di hadapan. Sama ada kamu habis baca ataupun tidak. Oke, dia nokta ataupun tidak. So kalau daripada ayat pertama itu, perkataan pertama, dia punya nokta sana di hujung Yahweh yang pertama itu. Coba sebut, coba baca bersama-sama. Vayehi ahere mot Moshe Moshe Abed Yahweh. Yahweh. Kasih habis di sana, nokta di sana, Yahweh. Yahweh. Kita tahu dia ujung perkataan itu ayat sebab next ada bab di sana. Jadi itu adalah permulaan ayat yang baru. Oke? Oh. Boleh dapat? Dia punya trik kalau di dalam Alkitab bahasa Ibrani, itu bab di hadapan itu, bila dia kena translate sebagai N, dia selalu adalah awal itu ayat. So, ayat perkataan sebelumnya kamu kasih nokta. Jadi, dia punya intonasi yang betul kalau dalam bacaan adalah Vayhi ahere moth Moshe Abed Yahweh. Nokta. Pastor Erik. Coba kau baca ini dalam cara baca Al-Quran, boleh kah? Oh, saya tidak pandai. Tidak ada belajar cantileting. Saya tidak ada belajar cantileting. Saya hanya belajar baca saja. Coba ada itu musik derang tuh. Oh. Ya. Memang ada. Saya tidak tahu. Tidak pernah belajar. Siapa yang berminat boleh cari tutorial dia di YouTube. Banyak tuh. Cantileting. Dia punya istilah adalah cantileting. Saya coba tulis di chat kita. Kejap ya, kita akan habis dalam masa 5 menit lagi. Jadi begini, Sor. Tengok dulu itu huruf, baru tengok itu tanda baca dia kah?
Apa itu? Atau tanda baca dulu baru tinggal huruf? Huruf baru tanda baca. Mesti tahu konsonan dia dulu, baru tahu dia punya vokal, baru boleh baca. Contoh dia, kalau kita mau dalam bahasa Malaysia pun sama, mesti tahu konsonan UTK, mesti tahu nampak UTK dulu, baru kau tahu apa bunyi dia. Kalau kau tidak nampak UTK dulu, macam mana kau mau kasih bunyi dia? Mesti nampak konsonan dia dahulu. Kamu mau kasih habis ini satu ayat pertama dahulu, ataupun kita berhenti di sini Yahweh? Sampai sini aja lah. Hah? Anak, Sampai sini ya? saya rasa. Oke, sampai sini. Nanti kita sambung kepada next class untuk baca lagi. Jadi sesiapa kamu try untuk baca, next class kita akan coba lihat perkataan-perkataan yang biasa, sambil kita akan coba belajar membaca ini. So, coba kita akhiri dengan sama-sama coba baca yang ayat, bukan juga habis ayat pertama ini, tapi ayat pertama sampai ada nokta dia, daripada Joshua 1. Oke, kita baca wayihi. Oke, sama-sama. Wayihi Waihi akhirnya Mot Mot Moshe Moshe Abed Yahweh. Oke, nokta, perkataannya nokta. Waihi akhirnya Mot Waihi Moshe akhirnya Abed Yahweh. Jadi maksud dia, Moshe Abed Yahweh. dan lepas kematian Musa hamba Tuhan. Dan Tuhan pun bercakap kepada Yosua anak Nun. Nah, begitu. Dia biasa dan. Itu bukan maksud dia dan tuh. Dia hanya kasih tanda itu permulaan ayat saja. Oke, so good. Boleh tanda baca. Tinggal lagi itu kasih master itu. Kalau lihat itu perkata itu huruf dan tanda baca dia kamu boleh. Boleh sama membaca sebenarnya. Tinggal kamu mau master dia. Belum lagi. Banyak lihat, boleh. So, sudah habis. Itu tanda baca sudah habis, huruf sudah habis. Tinggal lagi yang 99% usaha. Boleh? Oke. Boleh ya? Boleh. Lagi hafal betul Boleh. itu. Ulang. So, Kalau kita ada akhiri. coklat boleh. Kita akhiri dengan doa. Mari berdoa. Bapa di surga, terima kasih waktu yang kami gunakan untuk belajar. Berkati semua yang sudah turut serta dalam kelas pada hari ini, sehingga apa yang mereka pelajari akan dapat mereka ingat dan gunakan untuk pendalaman pengetahuan mereka. Terima kasih Engkau berkati kami saat yang seterusnya. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Oke, so saya akan kasih biar beberapa lama sebelum kamu semua keluar. Oke. Tidak mau ambil gambar. Mas Eri, apa apps tuh yang ada begitu tuh di handphone? Yang mana satu? Yang ayat tadi yang ada Ibrani dia, kemudian ada dia punya itu semua. Macam ada apps tuh di handphone, dia Bible Hub kah? Macam ada apps tuh, coba kamu cari. Macam saya pernah guna dahulu. Sebenarnya ini saya dia link. Ini lain lagi. Apa? Tapi ini pun boleh juga. Ini pun boleh juga. Ini lebih simpel. Ini lebih kecil dia punya. Kalau yang ini tempat yang si Will kasih tengok ini kamu tidak perlu internet untuk membuka. Kalau yang Bible Coba Hub Will, apa nama dia? Apps, dia perlu internet. Coba Will, apa nanti tuh? saya share nanti di grup. Apa. Mari kasih salin screenshot receipt. Boleh ya? Inilah nih yang si Caldi tanya nih kan. Apa software? Kalau di phone itulah. Nah, tunggu si Paswell share. Sudah, sana Telegram. Oke, so next week kita akan lihat beberapa perkataan yang selalu keluar dalam Alkitab bahasa Ibrani, maksud dia. Dan kita akan praktis membaca lagi. Ada laki-laki nah. Oke, terima kasih. Pastor. Oke.